Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok lezzetli bir kurabiye tarifiyle geldim sizlere. Özellikle iç harcını hazırlarken içerisine koymuş olduğum o kakulenin kokusuyla inanılmaz bir lezzete büründü. Buyurun hep beraber bu güzelliğin yapımına geçelim. İlk olarak hamurunu hazırlayacağım. Yoğurma kabımın içerisine 5 su bardağı un aldım. Yani 600 gram. Üzerine de tereyağını rendeliyorum. Tereyağı yerine arzu ederseniz margarin kullanabilirsiniz tabii ki ama tereyağı çok daha güzel bir lezzet veriyor. Buradaki önemli püf nokta tereyağınızın soğuk olması gerekiyor. Rendeliyorum. Neden soğuk tereyağı kullanıyorum? Kurabiyemin kıvamını tamamen değiştirdiğinden dolayı çok güzel bir kıyırlık ve lezzet veriyor. Dikkat ederseniz diğer malzemeleri dökmeden direkt unun üzerine tereyağını bıraktım. Burada yoğurma işlemini yapmayacağım. Bakın tereyağını parmak uçlarımla beraber una yedirmeye çalışıyorum. Daha sonra avuçlarımın arasında ovuşturmaya başlayacağım. Böyle kum gibi bir yapıda olacak. Arzu ederseniz tereyağı yerine tabii ki margarin de kullanabilirsiniz ama tereyağının vermiş olduğu lezzet apayrı oluyor. Cevizli kurabiyemizin asıl adı Mütteki, Azerbaycan mutfağından. Daha doğrusu ben mutfak olarak Azerbaycan'a ait olduğunu biliyorum ama eğer değilse yorum kısmında hangi mutfağa ait olduğunu belirtirseniz çok sevinirim. Evet bakın görmüş olduğunuz gibi böyle kum gibi bir yapıda olmuş oldu. Şimdi üzerine ekleyeceğim malzemeleri ayrı bir kasenin içerisinde öncelikle karıştırıyorum. Kasemin içine 1 su bardağı ekşi krema alıyorum. Alternatif olarak süzme yoğurt kullanabilirsiniz. Ama sade yoğurt kullanmanızı önermiyorum çünkü kurabiyemizi oldukça yumuşak yapacaktır. Üzerine 2 adet yumurta sarısını alıp çatalla çırpıyorum. Yumurta beyazını ise içini hazırlarken kullanacağız. Hazırlamış olduğum kremalı karışımı unun üzerine döküyorum ve hemen ardından yoğurmaya geçiyorum. Yoğururken siz de fark edeceksiniz. Sanki böyle biraz daha sıvı malzeme kullansam daha iyi olur gibi ama hiçbir şey eklemeyeceğiz. Yoğurmaya sadece devam edelim. Şimdi 1 tatlı kaşığı vanilya ve 1 tatlı kaşığı kabartma tozu ekleyip devam ediyorum. Çünkü bu kurabiye hamuru alışmış olduğumuz kurabiye hamurlarından çok daha farklı bir yapıda. Evet bakın oldukça böyle tok bir hamurumuz olmuş oldu. Bu kıvamı alması yaklaşık olarak 5-6 dakika kadar sürdü. Çok değil 1-2 dakikada masamın üzerinde yoğurup hamurumu toparlıyorum. Hamurun hazırlama şekli çok önemli. Bu nedenle hazırlarken eğer göstermiş olduğum aşamalara dikkat ederek hazırlarsanız çok lezzetli kurabiyeleriniz olmuş olacak. Evet şimdi hamurumu tekrardan kabımın içerisine alıp üzerini streç film ile örtüp 30-40 dakika kadar buzdolabında dinlendireceğim hamuru. Evet hamurumuz dinlenirken biz de iç malzemesini hazırlayalım. Kakule kullanacağım. Gerçekten çok güzel bir lezzet veriyor arkadaşlar. Eğer şimdiye kadar denemediyseniz tavsiye ederim denemenizi. Eğer böyle kokulu baharatları sevmiyorsanız tabii ki kullanmayın. Ama denemenizi de çok isterim. Yaklaşık olarak 6-7 tane kakule kullandım. Kabuğunu açıp bakın hemen havanın içerisine alacağım ve sonra döveceğim. Eğer böyle daha fazla kokulu olmasını isterseniz miktarını biraz daha arttırabilirsiniz. Eğer elinizde havan yoksa merdane ile ezerek veya vurarak da yapabilirsiniz. Ya da temiz bir bezin içerisine alıp taşla da dövüp toz haline getirebilirsiniz. Şimdi 300 gram cevizim var. Rondodan çektim. Ben iyice incelttim. İsterseniz biraz daha tanesini iri yapabilirsiniz. Üzerine şimdi kakuleyi bırakıyorum. 1,5 su bardağı toz şekerim var. Şekeri tam da arkadaşlar ama biraz daha böyle tatlı olmasını isterseniz şeker miktarını 1-2 kaşık daha artırabilirsiniz. Evet ayırmış olduğum yumurta beyazını da üzerine döküyorum. 2 yumurta beyazı ve güzelce yoğuruyorum. Evet oldukça yapışkan böyle bir iç malzemem var ama hamur dinlenirken harcım da dinlendiği için kendisini çok güzel bir şekilde toparlayacak. Şu an görmüş olduğunuz gibi. Evet hamurum artık hazır. Yaklaşık olarak 40 dakika dinlendirdim. Dinlendirmeden önce oldukça böyle sert bir kıvamdaydı ama dikkat ederseniz dinlendikçe hamur kendisini toparladı. Şimdi masamın üzerine alıyorum ve 4 eşit parçaya bölüyorum. Evet diğer 3 bezi kenara alıyorum.
Dördüncü bezeyi ise elimde yuvarlıyorum. Bezemizin altına çok az un serpiyoruz. Hemen ardından da merdane ile açmaya başlıyorum. Hamurunun kıvamından dolayı çok uzun bir süre bayatlamadan tüketebiliyorsunuz kurabiyenizi. Servis tabağından büyük olacak şekilde açacağım. Arada ters düz edebilirsiniz. Çok daha o zaman rahat bir şekilde yayıldığını göreceksiniz. Açabildiğimiz kadar ince açalım ama aşırı da inceltmeyelim, o zaman yırtılır, ama kalın da kalmasın. Kurabiye hamuru kalın olursa hiç de lezzetli olmuyor. Evet, bakın arada yine ters düz ederekten açmaya devam ediyorum. Az önce dediğim gibi servis tabağından biraz daha büyük olacak. Evet, yeteri kadar büyüttüm. Şimdi artık şerit halinde kesmeye geçiyorum. Açmış olduğum bezenin bakın kenarları biraz düzensiz. Eğer bu kısmı sizi rahatsız ederse tencere kapağı ile yuvarlak kesip kalan kenardaki hamur parçalarını toparlayıp tekrar beze haline getirip sonrasında yeniden açabilirsiniz. Ama ben böyle yapmayacağım. Bakın direkt ben şerit halinde kesiyorum. Her bir bezeden 12 tane şerit elde ettim. Eğer daha büyük veya daha da küçük kurabiyeniz olmasını isterseniz kesme işlemini ona göre ayarlarsınız. Evet, şimdi iç harcımızdan bir tatlı kaşığı dolusu yerleştiriyorum. Kolaylık olması açısından isterseniz harcınızı ilk etapta 4'e bölebilirsiniz. Evet, şimdi sarma işlemine geçiyorum. Bakın iç harcını şöyle parmaklarımla düzeltip yaydım ve daha sonra rulo şeklinde direkt sarıyorum. Aslında orijinalinde şu görmüş olduğunuz köşe kısımlarından içe doğru böyle bir katlama yapıyoruz. Neden? Pişerken çünkü harç dışarı taşabiliyor. Dışarı taşmasını engellemek adına o üçgenin hemen köşe kısımlarından içe doğru katlarsanız taşmamış olacak. Pişirme esnasında taştığını siz de göreceksiniz. Çünkü ben kenarlarını açık bıraktım. Ama hiç önemli değildi. O kısımları bana göre çok daha lezzetliydi. Ama ben kimini tekrardan çay kaşığıyla açık olan kısımlarından içine yerleştirdim. Eğer uğraşmak istemezseniz bu şekilde ne yaparsınız? Dediğim gibi köşe kısımlarını öncelikle harcın üzerine gelecek şekilde kapatıp daha sonra rulo şeklinde sararsınız. Yalnız gevşek sarmayalım. Oldukça sıkı bir şekilde saralım. İç harç olarak sadece ceviz mi kullanacağız? Tabii ki hayır. İsterseniz fındık veya bademle de hazırlayabilirsiniz. Hatta harcımızı hazırlarken yumurta beyazı kullanmıştık. Tutması için harcı. Onun yerine isterseniz marmelat kullanabilirsiniz. İstemiş olduğunuz herhangi bir marmelatla da harcınızı tatlandırabilirsiniz. Her haliyle inanın çok güzel olacak. Kalan diğer bezelere de aynı işlemi uyguluyoruz. Evet, ben hepsini hazırladım. Şimdi yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin üzerine yerleştiriyorum. Yerleştirirken biraz aralık bırakalım. Çok böyle sık aralıklarla yerleştirmeyelim. Çok da bereketli bir kurabiye arkadaşlar. 48 tane kurabiyemiz olmuş oldu. Önceden ısıtmış olduğum 160 derecelik fırında yaklaşık olarak 20-25 dakika kadar pişireceğim. Tabii ki pişme süresi fırından fırına değişebilir. Bu nedenle kontrollü bir şekilde pişirelim lütfen. Piştiği nasıl anlayacağız? Altının kızarmış olması bize piştiğini gösteriyor. Benim böyle üstten de çok hafif bir şekilde kızardı ama mümkünse üst kısmı kesinlikle kızarmasın. Altının kızarmış olması yeterli. Evet, bakın kurabiyelerim pişti. Soğumasını bekleyeceğim tabii ki. Şu an mesela dokunduğunuzda yumuşak gibi ama soğudukça kendisini toparlıyor. Az önce belirtmiştim, kenar kısımlarını kapatmadığımız için harç pişme esnasında dışarı taşabilir diye. Görmüş olduğunuz şekilde taşıyor. İster parmak ucunuzla, isterseniz çay kaşığı yardımıyla onları tekrardan içine yerleştirebilirsiniz ama hiç gerekli değil. Yerleştirmeseniz de olur arkadaşlar. Bu kurabiyeyi ilk defa yapıyorum ve gerçekten ilk defa böyle bir lezzetle karşı karşıyayım. Instagram'da Suriye Hasanova adında bir sayfa var. Tarifi oradan aldım. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. İnanılmaz lezzetliydi. Hepinize tavsiye ederim. Tamamen soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri serpip bu şekilde servis ediyoruz. Yanına bir bardak kahve ister, tabii ki çay da olur. Efsane bir lezzet. Biz çok sevdik bu lezzeti. İnşallah denediğiniz zaman sizler de memnun kalırsınız. Yapmış olduğunuz tariflerimin resmini çekip benimle paylaşırsanız ben de YouTube ve Instagram sayfasında paylaşmaktan mutluluk duyarım. Varsa yapmamı istediğiniz bir tarif yorum kısmına yazarsanız en kısa zamanda yapıp sizlerle paylaşacağım. Lütfen kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar.
Sizin beğenileriniz, yorumlarınızla, paylaşımlarınızla beraber sayfamız daha çok büyüyüp inşallah daha fazla kitleye hitap edecektir. Evet, videomun sonuna geldik. Umarım sizler için keyifli bir seyir olmuştur. Vedalaşmadan önce sizlerle hepinizin kandilini tebrik ediyorum. Dualarınızla bana da yer verirseniz çok sevinirim. Evet, bir diğer tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.